cehodai detlo High Court pen hukum long det anta Karbi Anglong Autonomous Council ke sik schedule angdeng pihini angdeng sur troksi pen ke long aja kongta cehar jak hai det si ke ci atum aban sakor ceplang dun tu drong lo lasi non APHLC ke autonomous state ke hang bom ahut ke long tang a political power kacipang bo bede jiapan si sik sidol pang tang tu nang ji pu je song bom lo atheke ni state pichu det la to phan bongo sene aphan government atum ing hon waret kopia pot luma bongo sena atum Karbi Anglong kapacirai tip nang tu tong Assam government kisik luma bongo sena atum Karbi Anglong arlo dosi Bangladesh arlo independent adet ke hangke Karbi ben inglong arat atum aphan amek kapi lujot lagi Karbi Anglong arat lapen Ohomia atum aphan Bangladesh a Muslim atum henopik pu papitinra nang tum aduk do ulu apot Karbi Anglong arlo do vertami pu Karbi atum bonggosena aphan papi punang pu nong si la bonggosena atum Bangladesh a Muslim atum hang ka claim klik pu Assam government si bonggosena aphan kerabdun ason si keglong athi kaprek alam ha haruk resir kebra ke thom aning kanpen ta Karbi atum lapen di masa atum angbong ta elong ri ekhei kacerai asai claim lote kapi un etet jiapan kaita dharmo alam wan ver titi Ru Samson Singh tiapan MLA election kaperemta dharom alam penlu Samson Singh inti avedet apike haruk resir kebra pokebra hini aning kan pen amatsi sik sidul kapi pok pangcheng le India government haruk resir kebra trok kebra sir kep aning kan Autonomous Hill State ilitum aphan epidet le Autonomous Hill State APHLC atum kewan ke Karbi di masa atum aphan Christian papidun labji abidilang no pusi election highway Kongres atum munit atum aphan pamang hule lasi thang pok haruk resir kebra troksi kep aningkan Autonomous Hill State abaha Council along may inisi Autonomous Hill State deng dedet le deng dedet api Article 244A along jakong dukop anta Karbi Anglong pen di mahasau aphan akaprek Autonomous State sendet nangji puta election ke hai atum claim to head le halabang so ahut election ke hai Christian kali atum aning hangde APHLC Karbi Christian asongja atum aphan pon pededra akaprek Autonomous State sendet seta undet dia podlo seta alang litung claim ke det le nonta puthot BJP RSS Kongres Bongo Senatum Karbi di masa angbong dhoro malam puthot ban thulele kewan thuke ason ka prek aphan kali
ke mandam ke karbi di masa lapen kaprek ing long arat atum ang bong pacelang selet ji apat nong si dhorong alam alang litum ke wan lelu dhorong alam wan lute kana hokke ing long arat atum ale ke long ke jiatu kalima Nili jok amenta parno intung ti seta jok jede ake hai tuliram rong ha pulo nili jai Kathar